башлаған бірау. Ярты сүмәрді йоклап үткәргәнен белмәй. Одағырақ серем еткенмін ақыры. Хепертке ләһиләшә башлаған. Хепертке түгел, хақсы. Хақсы? Кемді хақлайһың? Сине белгесемәкәйде. Миңә хақсының кәрәге юк. Бигерәк тә хепертке хақсының. Эй, нимә эшләйһең ул? Хәтерәм. Курктыңмы? Кайда булдың ул сүмәкәй? Бында мин, бында. Кайда? Хепертке менән һелтәнеүеңде туктатһаң, сығам. Ярар. Хепертке түгел был, хақсы. Халамдан эшләнгән. Беләһеңме, Әдилә? Хақсың. Эшләнеп бетмәгән бит. Йөзе лә, кулдары ла юк. Әйдә, бергәләп эшләйек. Ысынлап та, тик миңә пастилем кәрәк. Теләгеңде үтәйем. Бына. Теләһәң, эш барышы менән идара итә алам. Так. Әдилә, эшкә тотындык. Әдилә. Кешекәйең нинди буласак? Уҫалмы? Алсаҡмы? Ҡыйыумы? Ҡурҡаҡмы? Йә, күңелсәкме? Йылмайып торасаҡ. Ана бит, өйрәтһәң, белергә генә тораһың. Ҡаралы. Кешегә оҡшай башланы хәҙер. Ҡулың ғына эшләһәң, хаҡсың әҙер була. Әдилә, һин сәс үрә беләһеңме? Сәсемде кем үрәтеп беләһең? Улайһа, хаҡсыңды ҡулын эшләүе еңел буласаҡ һиңә. Бының өсөн беҙгә тимер сым кәрәк. Ә хәҙер, Әдилә, ошо сымға һаламды ҡушып үрәбеҙ. Килеп сыҡмай. Ҡана, үҙем ярҙам итәйем әле. Һиңә рәхәт. Тылсым ҡулланаһың да эшләйһең. Ҡайғырма, Әдилә. Эш рәтен беләһең. Ҡулың оҫта. Ә мин һиңә ярҙам ғына иттем. Рәхмәт, Сүмәкәй. Артыҡ тырпайып торған урындарын тигеҙләп киҫһәк, хаҡҡа ҡуйырға була быны. Ҡайсы менән һағыраҡ була, Әдилә? Афарин, Әдилә. Хәҙер ауыҙ тултырып, хаҡсы теләйтә алаһың быны. Үәт шәбәй. Ә һин беләһеңме, Әдилә? Һаламдан бындай кешекәй генә түгел, картиналар да эшләргә була. Картина? Нисек? Уныһын йәш рәссамдар өйрәтер. Теләһәң, әйҙә, сәйәхәткә юлланайыҡ. Әйҙә. Уны ла алайыҡ. Юҡ, Әдилә, хаҡсының үҙ бурысы бар бит. Уны сценар студияһын, һүрәттәрҙе һаҡларға ҡалдырайыҡ. Беҙ булмағанда студияға күҙ ҡолаҡ булып торһон. Әйе шул. Әйҙә, арттан эйәр. Өфөнөң Ленин районында урынлашҡан балалар ижады үҙәгенә юлланабыҙ. Сәләм! Сәләм, Сүмәкәй. Күптән көтәбеҙ һине. Беҙ икәүләп килдек, эш өйрәнергә тип. Ярҙамсым Әҙиләне лә алып килдем. Әҙилә, үт әйҙә. Сәләм. Алтын һалам түңәрәгендә шөғөлләнеүсе йәш рәссамдар менән таныш бул. Нишләп алтын һалам? Эй, Әҙилә, сөнки һалам алтын төҫөндә бит. Һары ғына, ялтырап тора. Шуға инде. Дөрөҫ, Сүмәкәй. Етәксебеҙ Әлфиә Гөлйөҙөм ҡыҙы беҙҙе һалам менән эшләргә өйрәтә. Әҙиләне, сценарҙы ҡараусы йәш рәссамдарҙы ниндәй мөғжизә көтә бөгөн, ә? Һаламдан бик матур панно эшләргә була. Бының өсөн һаламды эшкәртергә кәрәк. Дөрөҫ әйтәһең. Баҫыуҙан йыйылған һаламды башта эшкәртергә кәрәк. Әйткәндәй, мин һалам эшкәртә беләм. Эйе, Әлфиә апай өйрәтте мине. Төшөңдәме? Нимә, ышанмайһыңмы әллә? Теләһәң, хәҙер үк эшләп күрһәтәм. Эйе, йәш рәссамдар, иғтибар. Һалам эшкәртергә өйрәтәм. Иң башта һаламды таҙартырға кәрәк. Нәҙек кенә көпшәләр әҙер булғас, ҡайнап торған һыуҙа туҡмас кеүек бешерәбеҙ. Һалам 15-20 минут ҡайнарға тейеш. Тик һаҡ ҡына ишетегеҙ, йәме? Бешеп ҡуйыуығыҙ бар. Тағы ла һаламды буярға ла була. Эйе,
Буның өчен хуган кабыгын халам янына халабыз һәм бер ничә сәгать буена кайнатабыз. Халамга сагырак, куйрак төскертергә теләһәгез, худан алмаенча тутһагыз да була. Бuna булды шикелле. Хәзер эшкә тотынырга була. Я, ничек? Aferin Semakey. Barısın da dürüst işledin. Ысынлап та, шәп килеп сықты. Эй, ул гел шулай, тылсым куллана. Шуның өчен дә мин бит белгез Семәкәй. Әйе. Башкаларга охшамаганмын. Хәзер инде һез осталыгыгызды күрсәтә аласыз. Бына эскизыбыз әзер. Безнең композициялы авыл хөрәтләнәсәк. Рәтем белһәм, мин дә эшләшер инем. Кайгырма, Әдилә, хәзер аңлатабыз. Ничекләйм? Мин яшьтерәм. Мин дә ябыштырам. Ә һин нәрсә, калькага хөрәтте күсер. Һин дә кушыл. Вәт өлгердер. Һә дигәнсе эште бүлешеп тә алдылар. Я, ярай, һәт эшләгез. Ә мин эш барышы белән идара итәм. Так. Карайык әле. Нәмә килеп сыгыр икән? Һә? Карагыз әле. Халамды нисек итеп үтекләйдер? Бешерелгән көпшәне кайсы менән кабыртага ярып, кыздырылган үтек менән үтекләйдер. Әзер халам тасмаларын калькага күсерелгән хүрәткә ябыштыралар. Әһә, халамды бер-беренә якын ябыштырырга кирәк икән. Һие, халам тасмалары арасында йөк калырга тиеш түгел. Ул сагында хүрәт матур булмай. Ныграк ябышсын өчен тагы бер тапкыр үтекләйдер. Азак хүрәттең контуры буйлап кисәләр. Хүрәттең бөт әлештәре әзер булгач, эскизга карап ябыштыра гына кала. Кызлар да әйтем, бигрәк булгандар, кулдарынан оскын сәсилә. Bunday kızlarga ninde iş tudahanday? Hana bit, hana, karagın әле, композицияны korup da koydular. Kalay sağılmış gelip sıktı. Koyup koygan kıvık. Yıltıravun eteliğin onu. Halamdan işlengen demezsin. Altın kıvık. Алтын куллы кызлар эшләгәнгә шулай ул. Дөрес, Әдилә, bunday да тырыш, bunday да улган кызларга рәхмәт әйтергә генә кала. Безнең эште баһалауга зур рәхмәт. Халамдың берәй үзенчәлегенә сагып, безгә хәбәр итегез. Һә дигәнсә килеп етербез. Әйе, сакырһагыз тагыла киләбез. Ә хәзергә хушыгыз, хуш! Нимә бутканы елмаеп киләһең? Әйтер һүзең бармы әллә? Халам тураһында һөйләргә торам. Халам моны эшләү элекке кәсеп шулай бит. Дөрес, Әдилә. Ата-бабаларыбыз элек-электән табигый материалларны кулланып, бөек сәнгать әсәре тудырган. Халам белән эшләү кәсебе бидәү кулланма сәнгатенең бик борынгы төрдәренең бере дигән хаталанмасын мөгаен. Ә хәзер без ашы эште дәвам итәбез. Бәй. Ә булары кемдеке? Алтын халамга йөрүче кызларныкы. Ә улар һинең алганды беләме? Әлбиттә, хорамаенча алган дип уйлайһыңмы? Кайтыр алдына кулга тоттырдылар. Семәрдә күрһәтүдә хораналар. Тимәк, семәр күргәзмәһен башлайбыз. Интәүдә ошо эштәрне баһалайык. Әйдә, һин теләгәнсә булһын. Был эштәр Өфе кыздары 9 яшьлек Анастасия Ларионова белән Гүзәл Яһүдинаныкы. Кыздар халам белән эшләүде бик яхшы үзләштергән. Ана бит, калай матур композиция төзегән улар. Гүзәл кояшта кызынысы бесәйдә эшләгән. Ә Настя ябалакты. Был яттыш кенә эштәрне өстәлдең мишенә куяйык. Әйдә, парлашып, матур булып утырһындар. Ә хәзер хүрәттәрне барлайык. Хаксың ышаныслымы түгелме икәнен беләбез инде хәзер. Хәзер карайм. Бөтәһе лә бар яхшы хаклаган.
Димәк, ышаныслы. Ана, яшь рәссамдар да безнең ышанысты гелаклай. Семәргә сагыл хүрәттәр, оста кулыштар ибәреп тора. Бұл неме ул Сүмәкәй? Эй, шуны ла белмәйһеңме? Кейет бит бу. Семәрдә үзен кейет остаһы буларак таныткан Белорет кызы Нурия Хажинаның эше бит бу. Нурия астарган. Ана бит композицион яктан төзек, матур эш җибәргән ул. Төстәрде лә бик уңышлы кулланган. Күк йөзендәге хары айдың нуры тәҙрәлә сагыла хатта. Карды ла бер төстә генә эшләмәгән. Зәңгәр төстең сагылышын да күрһәтә алган унда. Карагыз әле, әйдәре нисек эшләгән. Киндерде куллангангамы? Ситән идәрде хәтерләтә улар. Был кейет миңа нык оҡшаны. Нурия кейет баҫыу хаҡында ла яҙып ебәргән хатта. Теләһәгеҙ, һеҙгә лә өйрәтәм. Иң тәүҙә һарыҡ йөнөн тетергә кәрәк. Шунан киндергә тетелгән йөндө һүрәт буйынса йәйеп, таяҡҡа урайһың. Аҙаҡ инде иң ҡыйыны. Кейеҙгә эҫе һыу ҡойоп тәгәрәтәһең. Шунан инде Нурияныҡы һымаҡ матур ғына композиция килеп сыға. Афарин, Нурия, матур композиция төҙөгәнһең. Бұл немекәй? Тәпәреш. Ә эшләнеше буйынса аппликация. Шаран егете 9 йәшлек Ленар Кунафиндың эше. Ленар төсле ҡағыҙ менән мамыҡты ҡулланып, йәтеш кенә аппликация эшләгән. Йәш рәссам тәпәрештең һаҡалын бик ҡыҙыҡ ысул менән эшләгән. Мамыҡтан ваҡ-ваҡ ҡына йоморсаҡтар эшләп, йәбештереп сыҡҡан. Егеттең тырышлығы бушҡа китмәгән. Миңә оҡшаны. Тағы ла бер аппликация. Өфөнән 6 йәшлек Нургизә Илекәеваның эше. Төсле ҡағыҙ менән фломастер ҡулланып, натюрморт эшләгән ҡыҙыҡай. Төсле ҡағыҙҙы ваҡлаған да һүрәт өҫтөнән йәбештереп сыҡҡан. Нургизәнең эше миңә оҡшаны. Тәк. Гуаш һүрәт. Йен суранан 12 йәшлек Илүзә Ишеғолованың һүрәте. Боҙ киткән мәлде һүрәткә һалған ҡыҙыҡай. Йәш рәссам күҙәтелсән икән. Ана бит маралдарҙың боҙҙан боҙға һикергән мәлдәрен ҡалай оҫта итеп тотоп алған ул. Живопись төрөнә ҡараған был һүрәттә зәңгәр төҫтөң төрлө сағылышын тапҡан ҡыҙыҡай. Йен сура яҡтарының теккә ҡаяларын да бик оҫта итеп һүрәтләгән ул. Миңә оҡшаны. Йә, Әҙилә, бөгөнгө Семәрҙең еңеүсеһен билдәләргә ваҡыт. Ниндәй тәҡдимдәрең бар? Ҡайһы һүрәт оҡшаны һиңә? Бына ошо. Йәнлектәрҙе матур төшөргән ибет. Ә миңә Нурияның кейеҙе оҡшаны. Биҙәү ҡулланма сәнғәтенең бик боронғо кәсебен, кейеҙ баҫыуҙы яҡшы үҙләштергән ул. Афарин, Нурия. Шулай итеп, был юлла Семәрҙең еңеүсеһе икәү. Беренсеһе Белореттан Нурия Хажина, икенсеһе Йен суранан Илүзә Ишеғолова. Ҡотлайбыҙ. Семәргә һүрәттәрегеҙҙе ебәргә онотмағыҙ. Әҙилә, ҡул эштәрен ебәреүҙәрен дә һора. Адресыбыҙ элеккесә: Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр студияһы, Семәргә. Хушығыҙ! Хушығыҙ!